Malawi Today. Ntaya cyclone Freddy danda zithandizo zambiri a Mozambique adakatumiza zithandizo thaya mthaka munthu ode kupita ko sapitako olokuti chabwino ndangobwera nzangu mwafanta hayi hana bwana nzangu ayiso basi mkumombera mmangezi menezo ife watu samaenda zona lero mu programu imene ya timvese yapa MBC kwangocha kuti alembane ndi ABM chifukwa mu programu yonseyi mutu wankhani ndi Professor Arthur Peter Mutharika nde muli kusukuluza mmenemu muli zichewa za mwano mmenemu koma tisakutayire nthawi yambiri takhala ndi pomwepo kuti muamve makosana amenewa mmene asukuluzira chipani cha DPP ndipo ngati kuli kotheka tiyeni timve maganizo anu mu comment section zambiri tikambirane mmenemu bale wanu oyambirira ndi amene ali mbali yako kapena mbali yako oyambirira ndipo pazifukwa zimenezi sindimvetsa kuti kodi zinatheka bwanji kuti munthu nkulowa president mpaka kukachotsedwa pa mpando utagwidwa roba chisankho pa Mozambique pompa posapita kukakeza nawo anzako nkukamvana nawo kuti tidzipanga bwanji kaya ku Zambia adapita sindidziwa kaya ku Tanzania adapita sindidziwa pamene ifeyo ngati dziko chilichonse chimene timayitanitsa kunja kapena ma exports athu tikamanena kuti tilimbikire njira zake ziwiri kudutsa ku Mozambique kapena kudutsa ku Tanzania ndi chifukwa chake muona mwachitsanzo pakati apo I think pavira mwezi umodzi atangopanga banija ya kuti katundu wakuti asabwerenso kuno ku Malawi kuchokera ku mayiko akunja ncholinga chofuna kuti kuno zimene tikupanga ife tokhazipita patsogolo kuna dzakanga pali kalifi choncho sipana 2 weeks president wa dziko adatumiza delegation nthumwi zake kuti pitani mukakambirane nawo anzanu Tanzania kumene kuja kudakatuka nkhani yosangalatsa atamvetsetsa zifukwa zake pano pali mtendere ndiye chochi kumambiriro kuja nadzanena kuti amati Mutharika ndulesi ine ndimaona ngati mawu aja sanakwanire aulesi aja koma samadziwa chochita pali kusadziwa chochita ndi kupanda khalidwe ndikuona ngati zinthu ziwiri zimenezi nzofunika chifukwa kusadziwa chochitako ndi zitsanzo tinazo academic freedom pakeda akanika so kupanga nkhondo ya idali ku university ida akanika so kusova imenechi nkhani ya malubino kuphedwa ida akanika kusova kusadziwa chochita anyamata kumaba ndrama zidakanika kusova kusadziwa chochita koma pambali yopanda khalidwe chitsanzo chake chimene chikulu kukanika kuzindikira kufunika kokhala bwino ndi abale ndi chitsanzo chachikulu cha kusadziwa chochita ngati mtsogoleri muone pesa mwina Malawi sadziwa padapita zaka zambiri kuti president wa dziko la Mozambique abwere ku Malawi kuno kudzagona ku Malawi kuno zimenezo zidachitika mu nyengo zachitika mu nyengo ya Dr. Lazarus McCarthy chakwera kutanthauza kuti chifukwa cha nzeru adakwanitsa kuphwanya mbiri imeneyo ndi chifukwa chake lero tikuti chifukwa chokhala bwino ndi anthu dziko la Mozambique lidapereka malo kunakala kuti apa PCE mumangepo ma warehouse yanu inuyo ngati dziko la Malawi malo awo atakupatsani moti kupita pamene popo kakafika malo ameneyo iwe inuyo kuchoka kuno kupita pamene mukanena pano ndili ku Malawi olofuna kumangani sanga kumangani fa mmene muli malo amene adakupatsani ndi dziko la Malawi munipesesa sikinthu cha masewera chimenecho kuti poti inuyo ndinu mane basi inuyo mutsekule apa andimulati muone ulendo wa president wa Philippe News ubale umene ujawo watipindulira pa zinthu zambiri ife ngati dziko zimene Amalawi amafuna kumadziwa kuti kodi zimathandiza bwanji olopa khomo kumudziko kuti pabwera wakuba ukakuwa munthu amene umayembekezera kuti ayambe udzuka neba
kuno zidatigwera kuno anthu oyambirira amene adathandiza ndi maneba zathu olonga khale ngozi ya ndege imene kulabwera ndege kuchoka dziko la Zambia mukufotoza nthawi imeneyi azambia adakatumiza ndege nthawi ya muthaliko azambia adakatumiza ndege nthawi ya cyclone Fred danda zithandizo zambirimbiri amozambika adakatumiza zithandizo nthawi ya muthaliko munthu wade kupitako sapitako olokuti chabwino ndangobwera nzangu mwafanda ayi hana bwana nzangu ayiso basi nkumombera mmanje zimenezo ife watu samayendayenda zona kukanika kudziwa chochita ndi vuto lalikulu ndipo anthu ngati amenewo simungayembekeze kuti ngati ankakaniko dziwa chochita ali ndi zaka 84 pano pali zaka 90 akadziwa ali ndi zaka 70 sankadziwa kufunika kopanga maubale ndelero ali ndi zaka 84 ali ndi zaka 85 zaka 90 angadziwa kuti chofunika kuchita ndichi mwandipetsa kale ndiye nkofunika ndithu izi zikuchitikazi mwina nkutheka ndi mwayi oti aphunzire komanso ataphunzira nthawi yatha ngati akuona adzidziwa kuti pamene ankaphonya mpamenepo pamene ankaphonya ndi pamenepo adzidziwa koma kudziwa kumuna nkupanda phindu ifuka nthawi yawo yatha mwina kapena ngati kuli ng'ono wawo mwina munabva kwachochi ngasi chipana akanikopatsa munthu mwina kuli ng'ono wawo amene afuna adzampasa adzamulangize koze adzaphunzitsa koze imene apanga zawozi iwo ali ndi ana ali ku America ali ndi ana mwina mwana wawo mudaphongo alipo unabwera mozo ayi wankaziyo wabwera mozo zalenga chipani nkutheka akabwera adzamfotokozere zimenezi fona sanga atsogolere MDPP ayi opanda plan mutali sizingatheka ifa zisazo ndizichita zona kale apa sizitheka chipani cha banja ndekuli bwino akamaphunzira izizi wina sizingatheke zakanika kale sije zakanika anankhuma sujana shura buledi achina nsaka kumene sizingatheke awashura buledi mesa adakaniza alazo lisizana mangana break mpaka ndeka kulanda zororo barakhauli ndi chuma kuti ayiwaje akukula chuma chawo mpaka pano akhozoma anayi ndigwireni basi kwe ndi personal estate ndipite ku bank kasaina ndeka ndi mpando wa nyumba mwa mtalika DPP ndeli kuti akupanga nzawozi aziphunzira mwanipesesa aphunzire kukhala bwino ndi anthu ndi chifukwa chake akasaula kulimbikira kwambiri ali ndi mpando exactly koma zona kale ndi personal estate chuma chimene amtalika ali nacho part of it DPP yofunika ipatse zuvura kupatsa munthu iwana apasa chimwe nawo apase mwana wawo kapita chimwene akanaje olo kumudzi kwanu mfumu ikakula amati ine sindingathe kuyenda mphamvu zindithera zimene mufuna mauza ine mudziuza uyo ndiye pamene pamabwera maoti ogwirizira amene akugwirizira mfumu wauje ndi awo ndi amati akayankhula iwaje anthu amata amamva koma kukuoneka kuti apatse aloze munthu oti agwirizire zikuvuta kutanda zoti ndilone paja olo khobidi limene kuti asaine olo kuti kumuna ku bank kapena kuti zimakhala bwanji nditazikira kuti tiyeni mundiperekeze ndikasaine ndito akhala pampano kubwera kuzifika pamenepo ndiyeti kunena kuti ngati angabwere phunzirani onani anzanu pakhomo pobwera alendo ndito pali fungo labwino mwandipetsa kale pakhomo pobwera alendo ndito pali fungo labwino koma ziya amene ujayo anali m'mavuto ake onani chifukwa cha ziya amene uja chifukwa cha kulephera kuzindikira chochita chifukwa cha kusafuna kulemekeza anthu ena tidakayika m'madzi tidakamanga thandala loyanikira makakana ndi mphenembe kusanje 19.8 billion idapita kungochidzala basi kuzika basi 19 mpaka na pano olo ndi sitima ndi imodzi yomwe sidabwera chifukwa cha kusadziwa ndiye kubwera kwa chapo asinthana rompano anakamba za interconnection takhalatu kwamba pano zakufunika kwa magetsi mdziko munomu kuti tikumbe migodi yathu pa mulingo oyenerera kuti chuma chathu chikhoza kusinthadi ndinkakufotokozera ndisuna yake kuti George amakondo kamba nkhani ya ruta irokasiya koma full operation of that mine needs not less than 350 megawatts that one alone
full operation kuti mine kugwira ntchito, full operation, not less than 350 megawatts. Koma mdziko muno mukulibe. Koma mfumu nomakwera kadziphanani, mukamona uyo avala chakuti kadziphanani, ine sindilola, chakuti musamanenane, nthawi zonse stupid, zimene zilibwetsera magetsi. Na akapita pa msonkhano akhakha agulu kunyinda zilibwetsera magetsi. Wakuti musamugwire, amene ayerekeze kupangana ntsikana wakuti ife zithanzinga zese. Tikamanena kuti zimene mukupanga ndi kumene dziko linolulowera zosiyana. Ife tufuna magetsi, tikufuna misewu ya nyuwani, tikufuna ulimi ujopiteso patsogolo, anthu akalima adzipeza phindu kuti alimbikitsike. Ndi zimene tufuna ife. Osati kumati mukafika pamalo mati zabodza mama mukatenga kuchoka kumangochi ukalembetsera kutcholo. Lero ndizi anthu akwawo ayamba kufunsa, kodi mukuti amthaka ndabambo athu nanga tsono adakhala kumangochito adatisiya kuti ifa kuti iyitsa ndi chakwerayo. Afusa anthu kutcholo ayamba kufusa akakhala pingo timamuona adagonapo, koma nanga iwo ali kuti akamati ndi bambo athu amthalika, koma adachoko kuna adakhala kumangochi kuntundulire matero munthu makamanga nyumba kwanu sio sapata kuti silunama mulibe nyumba kumudzi mulibe nyumba kumudzi Igwa ndi makafika tupogona kapita nyumba mafika mwimba kani kuli uku kuruka manongonongo musiku kodi amene muti ababa wana ngali kuti alapita kupangochi lusiya feroka kuno kuncho atati roka kuno rufani njala ndi njalayi mukamabwera kumati amunthalika njalayi akuti yetsende chakwerayo ndi mutiti lozendana alasiya mandaji mane awo tolo mukuti abingu tumaona alipo mpaka iwo adapita kumangochi nadziti pampumulo wabata pampumulo wabata alipo aka koma iwo ajezona chabwino adachoka pampando ndipaso kuchokaso kuti siyarokarokaso urasunge mudzi mphekesera zimene zomveka kodi ndinapitako manongonongo amene achokoko zokhazokhato nenazo kuti kusadziwa chochita ine kwati kuchola tsono nanga muli mkhumbi kodi kuno khumbironso kulibe mudakapanga kumangochi mfuna kunyanja upita kumangochi ndi unene ufunika kunyumba iliko nyumba ukuso ilipo kunyumba sunamanga amadziwa kuti tikapita uku ndiro tikampeza munthu asiya munthu otikoza kampempha njeni koma wana wasiya ukhaukha osompa njeni kusadziwa chochita ndi vuto lalikulu nchifukwa akuluakulu adati kudziwa ndikofa kusadziwa nkufa komwe koma kudziwa ndi chuma kusadziwa nkufa komwe koma kudziwa ndi chuma. So tisayembekezere kuti zonse takamba apazi kulephera takambaku kusadziwa chochitaku kuti angakonzeke ayi ikakhala mbatata imachoka mbatata yoti yakhwima kale kuti muongole imachoka ndimalizire pamene Mpekasambo abwera ndiphwete kwambiri chabwino ndinkhani imeneyo tilenga pamenepo uku munangobwera kuti mabwera ndi zifanifani koma kwambiri timafuna kuona kuti kubwera kwa president a dziko la Mozambique angowasankha kumene kubwera kwa kuno ndikofunikira bwanji dziko lino tikudziwa kuti ndi chaka chatha chomwechi pamene dziko la Malawi anali msonkhano wawo ku Mount Sochi ndimakumbukira kumene dziko la Mozambique ndi dziko la Malawi nduna ma foreign affairs ministers komanso nduna zona za transport amakambirana china mwa icho mene agwizana amene kuja nali nkhani ya njanji malo mukunena acha kuti apereka malo kumene kuja komanso anakambirananso kuti kusainira kuti ndege ziyambe kuuluka pakati pa dziko la Malawi ndi Mozambique ndinaona kuti imene simunayitchule ndinaona kamene ndiyitchulenso kuti ndi one of the milestones imene pakati pa Malawi ndi Mozambique noti ubalewo ukhangati kuti upita bwino chifukwa kuti akuti kwa nthawi yoyamba ndege zikhala zikuuluka pakati pa Malawi ndi Mozambique direct flights panopo anasiyana mgwizo amenewo chaka chatha I think pano mwina akupanga operationalize ndimafuna kuti ndikupaseni 1 minute labe Mr. Kasakula mumaliza bwanji nkhani imeneyi ndemanga yani mwachikombiri ndi zabwino ifeyo ngati Malawi we can't do without Mozambique and I think our president anachiona mwachangu chimenecho ifeyo ndi Mozambique tifunika tikhale khetekhete pa zambiri zimene
timadalira ku Mozambique zinoka babas Yes. mapota ku Mozambique ali nearer than even Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kutali pamene ku Nakala ni kubeira pafupi. So it makes economic sense kuti disposition about that disposition chituma body aku Mozambique bazambiri Yes. zimene zingateke. Yes. Then tukamba nkhani ya njaji a president awa akuti zinthu zathu zizenso pa njaji zinochokera ku Mozambique tikapanga zinthu zathuzo tizika bujeni kana kuzibera ku pa njaji zonsezo nzofunika mafuta amakamba mnokima idea yero kuti feyo mafuta tufuna tizichokera kuti azwa kunakala so it's no brainer kuti a president anamuitana president wanyana ku Mozambique nzofunika atufe ndithu kuti Malawi tipange survive it's Mozambique yes ndathokoza kwambiri Zikomo. Msamvula Ineyo ndi imodzi Bendi mozi nganene kuti Mozambique ndiyofunika kwambiri kuzikola Malawi. Sitingakhale bwino opanda Mozambique. Chuka yatikuta. Ujo Nsanje kufika kudeza. Ujo Nsanje kungafika ku Parombeko. Mpaka kulikoma. The other side in Mozambique, meaning kuti ife takati mu Mozambique ezikola Malawi. And tikukhulupirira kwambiri mapoti aku Mozambique. Kuyenda njanji 8 hours yautete draft fika kuno pamene kuti kutanga port anena utali ndi 3 days 1 week kuyenda pamene kuti zinthu so tikaonanso ubale umene ukhalapo pali migwirizano ndiyongofuna kuyisatiriza kuti tikwanirise kuti mwina tizikhala bwino tikoza kupindula kwambiri komanso Mozambique koza kupindula we can do a back of the business pakati pa Malawi ni Mozambique tikoza kuthandizana mineral development chikwa zinthu zambiri nzokhuza naso mwina chimene chinthu chomwe chamtengo patali sikuti tathokoza chakwerawa kuti chibwerere mboma alimbikisa maubale amene anaonongeka andi maubale anawosakhala bwino Bingu ni Mozambique pankhani ya maubale sanatu DBB Bingu ndi Zambia paka damanga maremu sata wapanga tipoti kuno kumapangana tipoti yanu sakhala kuno bwino so ndizoti panopo sizi kuchitika so ndi bwino kuti awa abwera and zikupereka confidence kwa Malawi koma kwa anthu ena kuti achakwera amakhala bwino ndi ma neighbors komanso Malawi kukhala bwino ndi ma neighbors mwana ngangosiyapo kwepo zinazo tipitiriza poti siyangobwera ndoti achiwira mawa tikamba nkhani yawo tikotakambirana chanu ndathokoza kwambiri Msamvula Mpekasambo munalankhula kwambiri ulendo woyambawo uno ndikupasani 1 minute yeniyeni 1 minute yeniyeni mumaliza bwanji pali mwambe amati katiye nkudziwa nkulinga utadziwa njira katiye nkulinga utadziwa njira kuti ndikutengeni panopa tizilowera ndauti njira yawo kuidziwa we okay chabwino katiye nkulinga utadziwa njira okay kuyija wako amati uyotenga silamba ndamene amadziwa njira iwatenga cha silamba iwatenga silamba ndamene amadziwa njira ndamene amadziwa yagule oho silamba nkamene kaja kamati kwacha silamba nkacha kamene kaja kwacha chabwino amene unyamula kamene kaja ndamene amadziwa njira manivesera katiye nkudziwa kuti nkulinga utadziwa njira mmene tayendera kumbuyoko ngati dziko sindikhulupirira kuti amene adanyamula silamba dziko lino njira amayidziwa lero tikukamba za magetsi interconnection tikukamba za Nakala mpafupi apa lero tikukamba za ndege kumachoko kunopita ku Mozambique nkubwerako lero tikukamba za njanji apa izavale zikudutsa apa zinthu zambiri within 4 years koma kiya zonsezo ndikukhala ndi president odziwa kuti ndanyamula silamba ndipo kumene ndikulowera kwa anthu akundilondola ineyo ndionetse kuti njira ndikuidziwa kati nkulinga ukudziwa njira uyo onyamula silamba akuyenera kuti adziwe kuti kumene tikulowera ndiko
chabwino tathokoza kwambiri Mr. Mpekasambo imene tamaliza amenepo timafuna tibwere ku nkhani ina imene yachitika ku Nzuzu. Tikudziwa kuti kuli nkhani apolisi masiku awiri apitawo anatenga nkhwika chitokose chawo Honorable Chabe Mhango amene ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo cha kumpoto. Koma nkhani imene fora kambe simeneyo tikufuna kukamba ano zimene zinachitika kumeneko kuti otsatira awo ena mwa iwo anapezeka kuti anayamba kuthamangitsa atolankhani kuphatikizapo kugwiragwira mtolankhani wa MBC ku Nzuzu, mmodzi mwa atolankhani umenewo. Timafuna tingomba mwina ndemanga yanu kuti mwina zinthu ngati zimenezi ndikuchita nazo motani makamaka tinene kuti akuluakulu a chipani cha DPP akuyenera achite bwanji kuti mwina kapena masapota azitani in case pachitika nkhani ngati zimenezi chifukwa chakuti pamakhala kuti munthu akungomuganizira koma amutenga kuti akamfunsa mafunso nkupeza kuti otsatirawo ndi mwachita zinthu ngati zimene zinachitika ku Nzuzu. Ndemanga yanu mwina ndiyotani pa nkhani ngati imeneyi Mr. Kasakula? Poyamba ndikuona ngati kuti anthu a DPP amvetsetse kuti dziko lino limayendera malamulo, and malamulo satengera kuti munthu uyu ngwa DPP, munthu uyu ngwa MCP, munthu uyu ngwa UTM, munthu uyu ngwa chani. The way they behave, munthu wa DPP akhaudi amanga pazifukwa zokwana, ndipo next nkuti khanipire ku khoti amene ammangawo kanda polisi kanda SCB akapereke umboni amene wamakidwaso naso akapereke umboni utsutsa zimene na ICB kaya Director of Public Prosecutions kaya police whichever agency yapanga initiate that arrest. Rule of law ichamagamba president. ADB seems to behave kuti akaudi mtu wa DPP amanga ndiyoti it's automatic kuti zimene amangirazo zoselera manga for the DPP. Then mukambangani ya violence against our reporter. Reporter out anachimwa chani. What did Alex Ngosi do? Anongopita kugwira ntchito yake imene amalandira makobiri pakutha mwezi yotolankhani. Yofuna kuradziwitsa Malawi zimene zili ku khoti zimene zachitika. Vice President wa DPP amanga ICB pano apita naye ku polisi kuti amusunge kenako apange processes kenako apite ku khoti. Chimene analakwa nchani. And it's a pattern. It's a pattern kuti anthu a DPP amulimbana ndi anthu a MBC. Ka MBC achimwira chani ka. Ine ndemwe chisali anandimbira phone ndi opyeza. Unikalipira ngani ndi mwana wawo. Panangopita nthawi one of our female reporters, a young girl that we've just employed, anapita ukapanga cover one of the primaries. Wina namulanda zinthu umulanda mazithuzi kuononga zithuzi. Today zikuchitikaso chimozimozi. What is disappointing me is that anthu amene amalankhula pa zinthu ngati zimenezi ikakhala ndi MBC salankhula. Zosezi status uratuone blessings. Mr. Malawi kaya kuli chani kaya kuchani ukola mulini mabungu yano atolankhani ena so iwe so ndiwe chairman wawo ka chani no system nalankhule chifukwa ndi MBC. Mwine wewe so uralankhula ikalakhanga ruditsi it's conflict of interest. So wewe tikukhululukira. Koma zako ose sana lankhule including Gordon Matonga chairman wa Mr. Malawi sana lankhula. Why? Because it's MBC. Yet MBC is MBC arongana MBC. Ni full members are Mr. Malawi. Timalibira, we paid them only two months ago about 3 million, paying for our people. Akumpa programs arongana chani kurakale my member. Therefore, they are entitled to their protection, but they are not being protected. Why? Because it's MBC. They only look at MBC zuzgarawinga. The fact that under this government, so many good things that they are going to go MBC, nobody wants to talk about it. Even in my appointment, even my director Zanga, their appointment, strictly by the law. Since Sarango need the phone, Kayanduna information here, I only say, that damn, I say, hey, George, calling you Mama, go and report to MPC. It never happened. It never happened. All my predecessors were being appointed. I'm full and deployed. Were being appointed just by a phone call. From controller, secretary of operation, not even in interviews. Nobody talks about it. So to me, it's a disappointment. But all I can promise DBB, then I will say, I'm not going to stand by.
and see and how MBC are being mistreated. We're going to pursue the matter. The police, the police have manga mutuyo, we're going to pursue the matter. We will help the police with logistics. And if you don't know to hire a lawyer to help prosecute that, we are going to do it. We're not going to sit by people as Banga Chipongwe. So I want to promise, I want to take advantage of this program, of this opportunity debates. Those that think for the Sanko, if I'm MBC, the foreign as it is Zunguza, as Banga violent, we're going to fight it out. We'll go to court and fight it out. And I'll be like prison. Because I'm not going to just to sit by and see the people as Banga harassing at MBC. I'm not going to sit by. If in the past they had the general, I'm going to fight it out. Legally, of course. We'll go to court and fight it out. Because the people should learn. And the MPC, I'm a Chiro Yao, we are very proud to accepting Malawians could MPC. So we now as victims of violence because of Sanko. So I'm warning everyone. I'm going to as long as the MPC Nkopega, not anymore, not under my watch. I don't accept it. I'm also telling Antu Amene Amana Arakan Zomono Kuti Zanabangazo, Nuona. They should not think it was Nuona. Kuti Alan How says Waku Times or Mwaku or Zodiac or Waku Nation. By today, God and Madonga would have signed the statement condemning it. By today, all these political parties were Anena condemning it. But because an MPC in Trankan. When he didn't do anything wrong, he simply went to Kabakava, maybe I should stop there because I'm sorry losing it. Because the people that they're harassing are my people. And I'm not going to stand by and put up with this harassment. Yes. Chabwino, ndathokoza kwambiri Mr. Kasagula. I know Mr. Kasagula because he's the boss wa MBC. So maybe he's feeling it. Eno yosenza kuti ngona banje nkhani imene nkhani imene ndiyira mkura not only DPP yokha tikambe muna zibani zonse anthu akauti mwina abola milandu atenga mwina afuna akambe mbali ya wanda ndiyambe kumene akwena upanga behave more time inecho yamba nene kuti dziko lino linamanga nthenje pa rule of law. Chabwino. Rule of law kusatira malamulo ndi kusatira ndondomeko za malamulo kuthandiza kuti munthu ukalakwa ola kuganizira kuti walakwa khande ACB azakumange azakutore ndi akakufusa akutengere ku court likakupange clear all likapeza kukhala munthu walakwa pa process manager ndiye kufunika kwambiri pa democracy yathu kulibe milandu yonena kuti mwina politically motivated zinaone malamulo wose kuona kuti charge politically motivated sinaimve twiti kumasowa zimatapanga kwambiri opposition kulankhula kuti akamanga munthu wanu mukuti politically motivated. This is not fair. Asumana mufuna kuti poti kubwera masankho asiye apange abandon malamulo kuti basi they can banana republic that yes will do anything and everything. Because your DPP should be prosecuted. So because they deserve protection. Yes. So since all na kuti poti ndrankan by MBC musampange protect because MBC ilibe police ilibe army. It's an institution of government and wama kugila chito ngati mwena magila chito winali yes tunankani mnabwera pano sunabwera usapanga ndari mnabwera usagwira chito to report about the zinthu zimene zimachitika ndi mukapanga report musakhale targeted ndi anthu achipani particularly abale athu awa azathu a DPP mmakonda kwambiri violence at every place kandi pasika you want violence kapasewu you want violence pasongano kumilandu violence you want to do everything else in a violent way and kuiwala kuti tinachoka mboma ndi chinthu choopsa kwambiri because you must remember kuti boma isipona kuyendesa munthu wina there's a government in place angokhala kuti mwina chakwera is a law abiding citizen, a very calm person such it as many
apita mtalika malemu bingo anthu ena amachita kuti amatha kupanga authorize and mangeni pitandiza kuti. So I will not talk about arresting of anybody, will not talk about anybody who wapanga chopa. So that's being a gentleman, that's being a statesman. Akujua maramuro kuti ineso, I'm not above the law. Therefore, paripo antomena kugira chudwa. So ndi gwirizana ndi George kuti mwina ma institute amene amateteza twankana azira nkula mwachilungamo, because if one twankana is attacked, it means the whole media world is attacked. Tisipanga behave the same way. Tisasanke kuti uyu MBC, therefore it deserves no protection. In what times uyu timteteze mene timteteze abwina zimene zosiza bwino, or uyu ndwa media yanji we look tiyangane kumbali choncho ya. So mwina that area njo. So it's obviously shown kuti Ngosi was roughed up by somebody who had understand a position order actually. So kwenya nyamata atapita kapanga government anakwachana panalibe kulako, and there's been no apology. And I expected ajabi mhango mena tuluka mu ndende but this thing happened per function yao akanatu samromo function yao amena na bolesa baroro siwo inari yawe mene jowo andukuta apite kumene koje shoti wanda mangidwa opanda kumangidwa kwa yo sekarapita iwo akana lankura kuti yaiko mapepani muntu sida kale bwino. Because these people are also human beings. Exactly. And you invoke in their minds, so mawa karemba so karabuino muzida daura kuti yatwa akuranko zina zake. So mwana mbali meneyo joti violence ili yose ai kama mwena ina director general mwatandiza nyamatawa zimena mwana nkurazo muzipange action kutakare protected, because that's war paka. Exactly. Mwatuma as well. Yes, they'll be justified. As well. No story is worth your life. Yes. And these boys are the girls, I'm a car location there. So I can't harass, intimidated. As well for convenience. And this, I got my assignment, they were born and Dwara, was good of Dwara, so when they need protection and they need support, psycho support, good and as a Carabon win. Tathokoza kwambiri Mr. Mpota na Mr. Mpekasambo mwaitsata nkhani. Nditayimva nkhani imene ndamva chisoni and zinandikhudza kwambiri kuti tikukhala ngati tikufuna kuti zinthu zibwererenso kumbuyo. Koma nkhani ya Ngosi ayikamba kwambiri a DG ndi Amvula. Ndimafuna ndikambe mbali nake imene mwina amalawi atha kumvetsetsa bwino. Kumudziku tikagwira munthu wakuba timapita naye ku polisi. Akagwidwa munthu uja nkupita naye ku polisi timayembekezera ndithu kuti chimene wachimwa chija akalandira nacho chilango. Munimvetsa ndiye ku polisi kuja podikirira kuti mlandu uja utheke akampatsa belo nkubwereranso kumudzi nakayambanso kuzunguza kumudzi kuja mkwiyo makula. Chinthu ndachikamba panochi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zimakhanga zikupititsa patsogolo mchitidwe osaloledwa ndi malamulo uja pa Chingereza amati otengera malamulo manja mwana Mob justice. Impunity. Yes. Nkakakhandaka papaka nkoona ndipo kamachitika kumidziko anthu amakwiya kuti uyu takhatubwerabwera amati kabwerebwere ndiye kuti amasokoneza kumudzi mana kubaka tondo anthu uzuza anthu kanda amayi kandani. Ntaiona nkhani ya mtolankhani wa MBC nadzadzifunsa mafunso kuti kodi munthu mukaonetsesa wiki yathayi kwatuluka chilungamo chachikulu kwambiri ndipo anthu akhala mitima pasi m'Malawi muno
zokhudzana ndi mabodza amene a DPP akhala kupanga nkhani ya smart zachitika zana za mtolankhani wa MBC zandikumbutsa atolankhani onse amene amenyedwa kuzunzidwa anthu amene adaphedwa Malawi muno ena banja la atambala nkhanza zimene zimachitika mapekezi zimandikumbutsa mmene DPP imachitira sikoyamba pakati koma pakatipa tinayiwala ndiye ndimafuna ndifunse kuti kodi monga munthu akagwidwa kumakukako tipita naye ku polisi amakapita ku khoti ngati wapeza kuti waulapa amagamulidwa nkupatsidwa chigamulo chilango ukakhale ku ndende mwina miyezi 12 timamva zimenezo DPP idaba chisankho ndipo idagwidwa kuti anthu awa ndi amene anabera chisankho awa mpaka na ndalama zathu kupwira m'madzi ndi chifukwa chani malamulo athu sanapereke chilango kwa chipani chakuba mdziko number 1 ndi chifukwa chani DPP sitinayitsekere ku ndende ino amakhoti mwina mulifotokozeni mukati muonetsetse kukamba za smart akutsogolera mabuza amene achita DPP zomenya anthu izi akutsogolera mbuza achita nda DPP kutsogolera kuti anthu adziyambana adzimenyana akutsogolera nda DPP koma takhoti munthu uyu chipanichi nchimene chidagwira chicho kuti chidaba kodi chidachitika nchani kuti awa musatsekere ku ndende monga mmene mmachitira ndi munthu akaba nkhuku kodi malamulo athu amati chani kodi pali gapo kapena mpofunika kuti tisokera mulolo chifukwa anthu awa kuti zozanziko munowa ayamba omenya atolankhaniwa anthu awa kupita pansanja nkumatukwa nawo ndi omwe aja mudawagamula kuti mudawagwira kuti aba chisankho aja ndi chifukwa cha nthawi imeneyi simunapatsa chilango chokwanira anthu awa kodi mudawakhululukira number 1 number 2 lero pagulu lonse limene likukaka kwambiri nkhani ya smart atufuna ukalowa mpaka na kumene kuli maseva awo kaya kuti ati audit ati independent audit ikhala bwanji independent audit yeti pagulupo pali gulu la zipani chipani chimodzi nchakuba chimechita sokoneza chisankho cha 2019 how can it be an independent audit yet one of the parties demanding ndi chipani chakuba declared by court utumiza mbala mutumiza bwanji mbala kunkhokwe mukunipesesa nkutheka kuti pena pake malamulo athu sali bwino zisamakomere mbuzi kugunda galu ino amene mmayang'ana za malamulo Minister of Justice kaya ku judiciary kaya attorney general kaya ndani what happened for our laws to fail to lock in munthu amene chipani chimechita tipangisa kuti tisakaze ndalama za dziko mdziko muno kuchipwirikiti mudakanika bwanji malamulo athu adakanika bwanji tafufuzani onani lero akuyambaso kulizunguzaso zidatheka bwanji izizi tikamaziyang'ana bwinobwino ndi zimene zimapanga shape tsogolo la dziko famukayang'ana mozama kwambiri muona kuti kuchaka 2014 DPP has survived pomagwiritsa ntchito pamene lamulo lili wiki mwanipetsaka ndikupatsani chitsanzo in 2014 late Justice Maxon Mbendera knew kuti izi ndikupanga apazi ndi zabodza that's why he cried koma do you know what DPP saw the weakness of the law kuti lero ndila 8 mukuyenera kulengeza thayata the justice had no chance but to announce zinthu zabodza taking advantage of the weakness of the law. In 2019 anapangaso chimodzimodzi mandipesaka mpaka nakutenga tipex kumapaka taking advantage of the weakness of the law mandipesaka today the law in some end kumbalia malamulo akayendetsedwa kachisankho titani has been tightened. You know what DPP is doing? Is ayang'ana pamene pali weakness ya malamulo ndi patipo pofuna kusokoneza mtendere wanthu mdziko. Lero
anayamba kutukwana iye musakalembetse ndali manja ngwaku achoke mathematiki chani musakalembetse chani zambiri mbiri maphokoso lero achikopa pa madam ndali manja koma kuyambira mtsogoleri wawo apita mthalika kumakadinda momwemo makalembetse momwemo aliyense watipi atakalembetsa komweko lero akuti zinthu zoti adapangana kalekale amafotokozera bwinobwino angoona kuti apa anthu athu sanalembetse chifukwa cha mistakes athu omwe basi ali titengetse chimenechi ndiye ndimafuna ndipemphe ndimati ndipemphe mukamati ma electoral stakeholders, every citizen in this country is an electoral stakeholder. Every citizen, including myself, I am also an electoral stakeholder because I'm taking part in that election. You registered? I'm registered in that system. Ineo, I am Ineo as Kelvin Mpekasambo. I am registered in that system. And the Malawi Electoral Commission must not take for granted that information that I give them for the sake of a free and fair election. And the maganizo aliyense osati munthu mmodzi. Because why am I saying this? I am worried kuti chimodzi mwa zipani zimene zozo zimene zikuvutitsa za zokhuzana ndi kachinthu system imene yabwera pofuna kuteteza ufulu wathu ngati ine ndikumvetsa kuti system ija ifuna kuteteza ufulu wanga mwandimvetsa kani koma mmodzi mwa gulu limene lolo ndi limene dabereka chisankho zakafolo zapitasi mpaka khoti kugamula kuti awa ndakuba. Ine as a citizen, as an electoral stakeholder, I am also worried about the presence of those thieves heading kumakaona voters roll. Mulola bwanji anthu akuba amene akhoti adagamula kuti awa adaba mulola bwanji takalowesa ku system imene yabwera kuti iteteze ufulu wathu. Unless I'm just giving a warning. I know they haven't. I'm giving a warning. Scope uyo ngati mukuti kamuvomera kasimuvomera koma chimene muvomerecho musanavomere muyamba kai matuza kuti matuza Malawi because we are also electoral stakeholders. Tell every Malawian tikwalola kuti apangeza kuti zakuti kuti akalowe mu system uyo ngati mulole ife ndife sikuza kuti ayi koma magulu limene lipita kumeneko awa asapite chifukwa awa ndaja akubaja khotade na urada baja awa atipipiwo asakalowe kumeneko akaona pobera asakalowe chifukwa zimare chita chakake thaji silufuna zakafolo zapitazo 2019 silufuna zichitikeso zidatonongesa ndalama zathu zankhaninkhani awa okhawa atipipiwo asakapite ndine ndikukamba zimene zozo ineyo. I'm a Malawian, I've got the right, and ndikukamba zimene zifoti my particulars are in that system and I've got the right to demand this. Pomalizira ndimafuna ndibwere pa nkhani yathu la nkhani kuti mavuto ampiri amene akubwera mdziko muno tidakambapo nkhani yake kuti mdziko muno there is what we call political hypocrisy. And mukayang'anitsitsa pamene zinthu zathu zikuyendetsedwera kumbali ya kufalitsa nkhani, there is lack of truth for personal benefit dominating in the journalism industry in Malawi. Izi ndikukamba zinthu lankhani yesa kuzindivomereza. Journalists are the bridge between the citizens and power. If journalists forget their role, kumbali anzika, things get zinachitika nkhani ya mathematics. Mdziko muli monse atola nkhani, if you don't understand your role, zinthu zikhoza kuonongeka. If you want to talk about something because you have received something or you have received money from some powerful and you forsake the citizens, kumaamana anthandziko munomo zimene mukuyenera kufotokoza zonse kumachotsapo chifukwa kuti uyo okupatsani ndalama, that is a sin. And mudziwe kuti you are contributing to the continued
malnourishment of information of the citizens of this country who are the economic actors, it is wrong and inkulakwa. Is ndikunena chifukwa chani. Nkhani ya mathematics anthu ena amafunsa kuti kuti ndi chifukwa chani nkhani imene yakulephera ku Malawi akulephera kumvetsa. Ndipo mmene mapanga program, I must confess George, mmene mapanga program adzana mtima wanga umandi wawo, because I felt bad. That is the worst thing we can do to Malawians who are in the rural areas. We must understand as journalists. Telling lies in a country where 80% of the people stay in the rural areas is a big sin. It's a big sin. Mukudziwa chilungamo kuti chilungamo cha zinthu zindi ichi. And for goodness sake, why do you have to talk about something you don't understand? Why not go as a representative of the people, as a bridge between power and the people? Go first and understand what is mathematics. No, Smartmatic is not a company. There's this our device. Smartmatic is just a company. Our device model. Okay. Only when you understand, that's when you can go now and go on air and start talking about it. Because you must understand, this kind of abuse in other countries is inaambitsa konkondo. These kind of lies ndi zimene zimachepetsa kukwera kwa kaganiziro pa Chingereza amati IQ. It is zimene kuyankhula ifeyo pano pazi zimene zimathandiza anthu amene akuti mvera kuti kaganizidwe kawo kakwere. Kaganizidwe kawo kamakwera, ability yawonso imakwera. Anthu amene apanga philosophy zizanivomereza. Mwana akhoza kubadwa ine kumangonamiza chimene adzidziwa ndi bodza. And there's nothing that he will do productive. And this is where most of our journalists, mainly those who have the privilege of platforms like this, have started doing in this country. And it's wrong. And this must stop. Ndikupepa. Muleke zimenezi. Pomaliza yapeni veni. Munthu nakana nimbe phone. George. Amati kuma kumala kulinza ngada phunzira na school. Ndi ntolankhani. Ndi ntolankhani nditu. Kuma ndafufuza sinokunziwa, sinokumpeza. Ineyo sinokumpeza. Ndende mari mwina pori ndandalankhana kula. Munthandeza kumpeza munthu. Awuri munthu wedzina yake. Ndi Juma. Nda? Juma za mimba. Juma za mimba. Awuri nitolankhani male muno kumasombochuka. Ndatokoza. Mwalegameneko? Ndimalizira. Chabwino. Ndatokoza kwambiri nthawi ilo yatithera. Nthawi yatha. Hayi basi. Ndithu. Tikulekera pomwe pa. Anthu amadandaula ena amanditumizira message. Sawa Mpekasambo kuti amandira message. Wina kuti program yozonga 3 hours. Ndio kumasolo program 3 hours. Ndi anthu azingomverefera 3 hours. Ndi abuse ya ndava koma mmene makhalira programming 3 hour program. Sikwene kwambiri. Ndipo anthu ineso kuma message kwanga kubwera ma message. Adandaula anthu kuti akuti muongezere nthawi kuti yaisizi. Ena kuti tonjezere nthawi, ena kuti zuluka kangapo, ena kuti dzichirika deire. Wesero auza kuti program ima tikapanga 10 koloko ima oloka 3 koloko usiku sema ati hayi muongezere pe ngati okay hayi ndava. Zongeza nthawi zo Mvula. Tsono ndakuri zinazichirika. Sindu ndimuna 1.5 mwena sindu kuti 3 hours or 2 hours. Right, that's 1.5 another 2 hours. So as if 2.5 hours. See, meet the people halfway because muna 90% and don't ataongezera program. Inuso my issues ambira makhala kuti musuna kure, for example, the other issues yanana kulapano zoti kutanza to imeka makandidate 61 aja zikuti bwanji. Ndani sola mimi. Ayutem. Don't remember. Ayo 61 oka. Ndio kuti umesa wani chipenye kulu. Mesa ngani Mai bodai amba. Hadi bine. Chabu napotu mayamba. Mesa kulika yata. Mesa kulika yata. Abande nthawi yatheratu. Koma mwina mavula bangetroduce nthu ndi ngochoka hapo. Mwina tingopereka mphindi imodzi. Bola ikhale imodzi yeniyeni. 1 minute. Ndiye ayambira Mpekasambo amaoneka kuti ndamene amakoka nkhani. Tapasi 1 minute. Ndapange control.
Mpekasambo ndi modzi. Chabwino. Topic imene ayambisa Mr. Mvula. Yoti dziko lonse lino Akuti chipani cha okay padakale pano zipani zosiyana wati minute blessings wati 1 minute ndio ine ndayamba yapo sorry nkhani yake ndiya kuti chipani china out of 260 yani paja constituency 229 constituencies chipani cha UTM chipanga field makandidate awo mu constituencies 61 okha siko chona ndipo timati 1 minute kukula kwa mtengo timadziwira nthambi kukula kwa mtengo kumadziwika ndi kuchuluka kapena kutalika kwa nthambi mwanimvetsaka chabwino olotalika bwanji olotani koma nthambizo zilipo zingati ndiye kukula kwake kwa ifetu kukula kwa chipani ndi mmene kodi akufikira madera angati ndiye kukula kwa chipani Malawi Congress Party kuchokera kumsanje mpaka kuchitipa akupanga field nda makandidate za DPP ndikuona soti mwina afikira madera ambiri koma sindudziwa fasada forokoze maona maminyana peta paka makatero asuma chotsana pa mudindo kutani imirire kana kukhanga rongo kankhira nde nzofura kuti munthu forokoze koma kukula kwa chipani kumene koko ndiye zinthu izi tikamakamba tisamangokuza zinthu chifanya maganizo athu okhaya. There is also the reality on the ground. Reality pa ground ndi anthu dwanji chifukwa tikamamva kwambiri mfuwu wa anthu kuleka zimene zili pa ground tidzagwira mpweya zimene afuna DPP ife tizichita akamakuhesa tiwale zoti dzana amamenya munthu choncho basi tiwononge munthu amene akuthandiza dziko lino kuti tidzikangana iwowo nde zilungamo zina zimene zamburukazi koma chilungamo chenicheni tikidziwa pa 19 kapena pa 17 September tikavota pa 16 mpamene tidzadziwa kuti mkulu ndani. Ndathokoza kwambiri Mr. Mvula khani munayamba ndino ndopasa ninayamba ndine kuti ndinadambesedwa mukuzera masamba nchezo osolankhwalankhwa kuti achipani cha UTM ayimika makandidate 61 akuti ayimika maconstituency 61 so naona ngati 61 nambala imene yachepa kwambiri chipani chimene chikufuna kuyimika president ndikuti chipani chimene chikufuna kuyimika presidential candidate so pano kuti chikhale chiyime ma constituency 61 imene ndiyo parliament yakakhala ndama yosagwira nanga ndi mwinamo ndi ndani ayimene ndani amene azikapanga misonkhano yoti avote akamukute president ndani chondo pamene popo ndi nkhani yoti kwasala nthawi yochepa koma mwina akanazindikira kuti ngati anthu funa tiyimike presidential candidate or tikhale attractive ku alliance partners mwenaso kuoneka kuti ndinokwanira kukwanira kwa usogoleri wa ndale umakhala kuti mukhale ndi ward council ayime mzipani mawodi ya ambiri ma MP ayime ma constituency ambiri chukwa it's only when these stand ndikuti akhoza kupanga mobilize anthu kuti amvotere president so pamenepo ndi zimene zipangira define the size of chipani because kuti chikukhala bwanji kufunika kwa chipani ife tikufuna tili zipani tiziziwaso kuti tili ma area angati kuma constituency eko ma area ma ward angati ma branch aliko angati because those determine kuti uli ndi chipani or ulibe chipani so ngati penipeni nkuyimika makandidate akuchepa ni ngozi woti mwena zikolo makhala zovutirapo koma urati ngaboma 61 aurati ngaboma 61 haya akutera urati ngaboma ilo ngati munthu wandale or 61 ngati munthu wapakaza ndale zimakhala zovuta kuti uya zonse zofunikira
Chabwino timalize ndi Mr. Kasakula tukuzali pana chitika ka break pang'ono tumagesi pang'ono koma tidakali pa air ndithu mumaliza bwanji. Ineyo kani siyondabwitsa munthu uzikula mtima uziwa kuti zimakulira mtimazo uli nazo chifukwa zimakula mtima pamene wagwira mpweya chamakamba kefinesi to me imeneyi ndi reality check ya UTM. UTM ngati nsamaziwa UTM anali Malemu Chilima mzimu wako usenentendere ndipo Chilima anali UTM anali akatundu amenaje anali akatundu that's why even chisankho cha 2019 UTM inapeza ma MP 4 koma Chilima managed to get 1 million votes by a plus so the main person there anali Chilima. Today Chilima tragically leaves this world. May his soul rest in peace. This UTM has made so many mistakes. And from our house, so many mistakes. Mistake number 1, Chilima wangopita bas ulimba na boma. Ifedichoka kuboma, cholinga abange embarrassy Chakwera, abange embarrassy MCP. Was MCP embarrassed? It wasn't embarrassed. Mistake number 2, Momoti zinthu mutani winogano onapo kuti ine akabambe ni Chilima samadziwa ame public. Kabambe never went to watch him because Kabambe was governor wa Reserve Bank DBB. Ni Chilima samadziwa. And it's there on record he caused pain. Yes, exactly. Today kuti Kabambe because Chilima amboya mutenga then yeo atamange agande chipani china none nabo ne that is political fraud. They didn't like it. But it's the truth. I don't think Chilima Limo never even dreamt within one day Chipani just be succeeded by Kabambe. No, because he was somebody who didn't have nothing close to UTM. He was never president. Today he is the president of UTM. And I think this is the end of UTM. This election that is coming, everyone in a way, it is on about 17 by 18 by 19, Mazosis Onega. Come clearly on this basis, some who president who are going to MP parliament. Doing, the economists doing over the MP. If the party is not attracting MPs, because it's the party, it's the brand that attracts people. Couldn't influence the guy now who UTM. Being a MCP and will be no candidate. That shows the brand is powerful. Magana 14 candidates. The brand is powerful. People want to represent the brand because they know once they're under Tabala, to them that's it. Abida parliament. The same thing, Awoganiga, UTM people are not attracted. It means they're not interested in the leadership of Kabambe. They think UTM is gone. It's not something that can win them votes. If in 2019 they only won 4 MPs, now you think with Malemu gone and win anybody think they can win under UTM. All those 6 to 1 are just wasting their time. If I were them, they are blowing it on a campaign that is doomed to fail. They should think twice, even those 6 to 1. They're wasting their money. Campaign costs money, yes, do full. The reality of how they're exercising their food. They're just wasting their money, they will not win the election. So in conclusion, to wrap it up, I'm not surprised. This is the reality in UTM. It's gone, dead and buried, dusted. Zigom. Chabwino, tathokoza kwambiri Mr. Kasakula. Zigom. Tithokoze Mr. Mvula kuti mnabwera ku program. Mr. Mpekasambo tuthokoze mnabwera tsiku la lero. Tathokoza kwambiri kale program tomaliza kuma akuseka be Mpekasambo. Tirekere pamene pakhaya pa program yathu ya lero ya Timvetse kuchokera kuno ku MBC. Tinali ndi akulu atatu amenewa, Mr. George Kasakula, Mr. Humphrey Mvula komanso Mr. Kelvin Mpekasambo. Ine the blessings kanache ndikuthokozeni pamenepo kutsatira komanso kumvera program ineyi. Makomanonse.